in a big bell ben. He ate more meat than 80 men. He ate a cow, he ate a calf, he ate a butcher and a half. He ate a church, he ate a steeple, he ate the priest and all the good people. A cow and a calf, an ox and a half, a church and a steeple, and all the good people, still his belly wasn't full. Robin Bobin menażera, Robin Bobin menażera, zgryzł milicji janiera, zjął konia i 7 telet i 13 porosiat. Zgryzł pałac i 5 domów i 13 karablów. Zgamał kuźniu, kawalia i samego karala. Zjedł karową, byka, rakę, żabę i żuka. Więc zapieją żary głodny i gaworek sztukał